Muri rya minsi Yezu yariko arasenga hanga ijuru avuga ati dawe mweranda nugumye mu izina ryawe abo wampaye kugira ngo babe umwe nkatwe. Aho nari kumwe nabo narabazigamye mu izina ryawe, abo wampaye narabatunze, kandi nta numwe muri bo yatakaye atari uwahariwe gutakara, kugira ngo iryanditswe ritahe. Yamara ubu ndaje iwawe, kandi mvuga ntyo nkiri ku isi kugira ngo akanyamuneza kanje kabuzure. Narabahaye ijambo ryawe, vyongeye isi yarabanse kuko batarabayo nk'uko nanje ntari uw'isi. Sindagusavye ngo bakure ku isi, ariko ngo barinde umubi. Saba isi nk'uko nanje ntari uw'isi. Bagire beranda mu kuri, kuko ijambo ryawe ari iry'ukuri. Nk'uko wantumye ku isi, niko nanje nabatumye ku isi, kandi narakwituye ku bwabo ngo nabo bakwiture mu kuri. Twakirize yompi iri rivumerewe na Kristu. Hari ikintu dukunze kubona ingene kugendera ubukristu bitama vyoroshe. Iyo hageze gushira mu ngiro kugendera koko amajambo y'Imana mu buzima bwacu bwa misi yose aho hanze, mu migenderanire, mu madiri, muri bina biriya vyose twirukamwo, tugomba guteza imbere ubuzima bwacu, dukora ibi canke biriya, ukabona ingene bitama vyoroshe gusanga umenga ubuzima buca bukubangukira. Hoho iyo utanguye kugomba kurigendera neza, cane cane muri iki gihugu cacu hari umurandaranda w'ubwiyorobetsi mu vy'Imana, kazamva umuntu akubwiye ati bijya bintu vyo kwa patiri bireha bireke, ibi binsi byo bikora ngaha, biriya bintu vyo mwisengero hasi byo bikora. None wowe ubukristu bwa buri he? Ubukristu ni hariya mwisengero, ngaha hari yindi logique ikora. Kandi muhuye ateye nka ruwanje cagatera nk'ishapure, kumva umenga kuduganya mu ijuru rya kane, ariko muri yaho hanze akagushira hariya mu ndiba za sekibi. Ukabona ingene bitoroha vy'ukuri kwemanga kugendera vy'ukuri ijambo ry'Imana. Canke ukomye ukumva agira ati reka sha turye ubuzima, bijya n'ivya bariya ba vieux bacu, ngo n'aba vieux, yari aba jeune bariko baraca mu bintu vyose bashaka. Ngiyo rero isi Yezu avuga asaba dawe. Yezu nimba yarasenze gutya, si ikintu gisanzwe, nuko azi ingene isi igoye. Ukabona imbere ngene ushobora no kuribwa nabo musangira ibisabisho, isi yarabinjiyemo. Ukabona ingene nk'uyu munsi ingene isi ishobora kutwinjiramwo, ukabona umwe wese umenga asamagwiwe nk'isi y'umurandaranda w'ikintu twita corruption, ku buryo bw'uko ushobora no gusanga yarinjiye no mu bintu vy'Imana. Ugasanga tora twumva ingene bamwe babidogera, ugasanga nk'abantu bamwe bafise ingingo ifasha patiri mukuru kumenya ingene batanga nk'amasakramento, bajya baserukira abandi mu mubano w'Ukristo. Si bose mugabo hari bamwe babigira, canke abamenyesha Imana kugira ngo agufashe gushikira ivyiza ufitiye uburenganzira muri Ekleziya, kaza wumva uti none uzosorora. Isi yarinjiye, bakazibira nk'umuntu. Iriya mfashanyo bazoguha uzoduha ko bikenya, isi kinjira. Ukumva n'umuntu baciriye urubanza rwiza barekuye muri prison, kugira ngo bamurekure bakabwira bati naho gwacitse, kugira ngo uve ngaha hari icyo utegerezwa gutanga.
mukamana y'ijuru n'isi. Araruhutse, maze igihe ataco yimarira. Isi niyo rero mwumva. Kandi ugashobora gusanga uyu muntu ari umuntu asenga, ari umuntu azindura mu misa, ari umuntu atanga ivy'icumi binini binini, mu buryo bwo kubwira Imana ati funga kinywa arenza kwa maso bijya turabizinanyemo. Isi Yezu ariko arasenga gutya rero, yaratwaye mu gisabisho ciwe za ntambara tugwana ngaho kugira ngo uhagarare mu bukristo bwawe, kugira ngo ushobore koko kuba mu ntahe mu buzima bwa misi yose. Iyi misi ntivyoroshe kubera ubukene, kubera ibintu vyinshi bidutitura, kubera twese gushaka kubaho vyanse bikunze, kubera uyu murandaranda wazananye mu ntwaro n'ubukuru buhinyitsemwo ibindi bintu vyinshi muri bamwe. Hari ahantu ubona uti ntibigikunda, igiturire ntibikunda ko kihava, caracitse umurandaranda ku buryo bw'uko mbere uyu munsi bamwe no mu kugitanga tutacumva yuko ducumuye, canke mu kugisaba tutacumva yuko tunacumuye. Hari ahantu turiko turababaza Imana, turiko turamunga imizirikanye yacu, tukabuza mutima mweranda gushobora kudukorera ibitangaza vyiza vy'ubwami bw'Imana hagati yacu. Namwumvise Yezu asenga akagira ati abantu banje ubarinde umubi. Aravuga bemera bose, kuko turazi yuko agira ati saba gusa nsabira. Ntavuga bajya batumwa bari kumwe ubwa mbere bonyene, ngo ndavuga n'abandi bose ngo bazokwemera kubw'ijambo ryabo. Yezu yama imbere ya se wiwe atuvugira, atugwanira kugira ngo n'ubundi isi ntimunge imitima yacu, isi ntinige ubuzima bw'Imana ngo usange bwarapfuye bwose, ukaza ubona umuntu aregutse ataciyumva mu rukundo rw'Imana. Ariko kandi iyo si ntiyibanga mbere n'abantu b'Imana. Murumvise ibi bintu Paulo ariko arabwira bakristu nako aba baserukira abandi, aba bari barongoye imiryango y'abakristu mu muryango munini w'Efezi. Yarabatumye ko ahantu yari yahungiye ubwanko bw'Abayahudi ahitwa Mireti, arabatuma ko kugira ngo basezere, kuko arumva neza ko urugendo rwe rutegereza kubandanya, kandi ruzotegereza kubandanya ahantu hatoroshe. Ariko aragenda ashikira igihe cyo gutanga intahe y'amaraso y'ubuzima bwiwe. Tugire Kristo. Goma vuga ibintu biteye ubwoba mugabo bishoboka n'ukuri mu buzima bw'abantu. Ibi bintu vy'uko mubona nko mu gihugu cacu twugarijwe n'umwijima w'ubwiyorobetsi mu vy'ugusenga, tukama turi mu vy'Imana, abigisha ni benshi, mugabo karaba inyifato, karaba ingene igihugu gitera kinyika, menga nta bantu bariho bagishobora guhagarara ngo bakivyure, ubuzima bukaguma bwononekara. Hari igihe two turavuga ibi bintu abantu bo mu ntwaro bibaza ngo turiko turabagwanya. Oya, none ko mpora ngenda gusuma nanje, igana genda ku isoko, abantu duhadura ngaha muri alimentation, ngasanga ikintu naho urangura 2,000 uyu munsi gize ku 6,000. Nkumva notekana. Canke aba bantu bose baguma baza bakayagura imbere yacu, rimwe ukabona umenga baranakoresha n'ibinyoma, mugabo si ibinyoma ubwavyo, ubuzima bwabo busanzwe buri mu bintu bibatuma baba mu kinyoma. Kubera bijye bavuga ngo umwera uvi bukuru gakwira hose, nkuko n'umwijima uvuye hariya usanze ara hose. Nico gituma mubona Paulo yitwararika kubwira aba barongo y'abandi muri ekleziya y'Efezi ati mwirinde
mwebwe nyene ubwanyu. Nibo yahereye ko akagira ati ubu rero ngo nimwitegereze mwirinde mwebwe nyene hamwe n'ubusho mutima mweranda yabashinze ngo mububera bungere, mububere indongozi, mubugendere imbere, mubugendere hagati, mwongere kandi mubugendere inyuma, mubarinde. Ikintu ca mbere cyo kubarinda ni n'uyo mutima mubi, uwo mutima w'ubwiyorobetsi, uwo mutima w'ubusakuranwa, abantu baba umenga barasaba, umutima wo kutitaho inyungu rusange itwaye ubuzima bwabo, itwaye ubuzima bwacu twese. Ibaze nk'ubu uje kunsaba nk'isakramento ry'ikigongwe, nkabanza kukubwira nti sheta ya consultation ngaho. Terega niko bimeze. Bica bigenda gute? Ivyo ni inyungu ya bose dusangiye twese mu muryango w'abakristo, dufitiye uburenganzira twese. Ati mwirinde rero kuko byinjiranye iwanyu bisanzara mu muryango wose. Arabagabisha agira ati ninamara kugenda hari ibintu bizokwaduka hagati yanyu. Atari uko azobagiye mugabo, ni ibintu vyama biriko biraduka mu bantu, kuko uyu muntu twumvise Yesu agira ati data amurinde abigishwa biwe, uyu yise umubi, uyu yise mu bundi yindi mvugo isi, aguma akora kugira ngo asambure ubwami bw'Imana, asambure Imana mu bana bayo, ahereye nyine mbe kuri abo barongoye abandi. Tumanutse gatonya rero muri iki gisomwa ca mbere, nagomba mwicare mweza mwumvirize neza, tugire Kristo. Uyu munsi turahora aho hanze n'abantu bose ama audio aguma atangwa ngo ama profesi ukwerekwa, ama profesi bizoza. Paulo ariko arababwira ibizoza, ibizobashikira. Mwumvise ibintu yababwiye? Kababwira ati mugabo yabanje kubihakwa akarorero. Kagira ati ninagenda ngo no muri mwebwe harabazokwadukana ibintu. Bigomba kutubwira iki? Bigomba kutubwira yuko twese mu Bukristo bwacu n'ubucuti tugenda turakurikirana, tukabamwo ku munsi, ku mwanya. Tubusamaye ko hari ibintu bishobora kutwadukamwo bibi hagati yacu. Ndabona nk'abantu twatanguranye ubutumwa ngaha ngishikana jewe mu radio, kabona baje bafise umutima mwiza ukayanganamwo urukundo gushaka korera Imana, mugabo ko bahamara igihe ukazomba kabona baradutswemwo n'ibintu, umutima wisuka binjiramwo, bigatakara. Kabona uti none Mukama burya yararindiriye kubandanya gutya, mugabo turapfukama tuguma twizigira yuko Mukama umuntu wese amufise ku mugambi, iyo atari wananiranye shetani idashobora gukura imbere y'Imana. Paulo akagira ati mwiyubare, veillez sur vous-même. Hari umuntu yigeze kutubwira amajambo meza numva umenga sinogenda ntayababwiye, akagira ati iyo uri wenyene iyubare ivyiyumviro bigucamo, ibintu bigusirikiramwo, vyitondere. Ngo iyo uri mu bandi iyubare ibintu bica ku rurimi rwawe, kuko mwumvise ngo kuko ngo bazokwadukana ngo amajambo mabi. Shetani kavyura nk'ibintu, gatangura kuvugana ibintu bibi hagati yanyu gusa, mugacana intege, mukonona ibinabiriya, mukiyemerana ko ahantu mukorera hari hamagariwe kuba amajambo meranda atuma umuntu ahumeka yumva ko atewe ingoga zo kubandanya akorera ubwami bw'Imana. Shetani kahasuka umunuko w'abantu baguma bakekana, abantu baguma bavuga ibintu bibi gusa, abantu baguma bakinana. Mbere ugashobora gusanga n'ahantu hakorerwa ubutumwa abantu barashaka no guhanishano. Bikanashobora no gushika mbere no mu mibano y'abihaye Imana. Umubi yamaze gushikaho, abariyo ntibaciyubara mu mitima yabo ngo ijambo ribakangure,
baramaze kurimenyera, shitani iraryiba muri bo. Wa mubi araryiba, ntiyagira ati iyubare nta numwe afise urucanco, numwibutsa Mana nta rucanco afise, naho yoba musenyeri inde, naho yoba papa, nta rucanco afise. Urucanco afise nuru Paulo yaruvuze, akagira ati ngubu rero ndabasize mu minwe y'Umukama, n'ijambo ryiwe ry'ikigongwe rishobora kubaremesha no kubagira baragwa mu beranda bose. Sinzi ko murumva ibintu by'inyoshambi biza nk'amajambo avugira mu bwenge no mu mutima, bigakorera muri ca gikomere cyo kwiyemera, ca gikomere cyo mu gicumuro cy'inyanduruko, bikaza birubaka ibintu, umuntu agatangura gutakarira hari indani, atagumya agaruka ku ijambo, atagumya agarukana umutima wiwe kuri Kristo. Nta numwe afise urucanco. Muri ibi Paulo yababwiye rero, yavuze ibintu bimwe bimwe byama biriko birabangamira ubukristo bwacu. Ubwa mbere ni ivyo by'amajambo mabi. Burya turicana mu majambo mabi tutabizi. Insaku, abantu b'abakenyezi mu bintu by'ubutumwa, ururimi rwanyu, ngo basanzwe bavuga amajambo menshi, mbwa n'abagabo barayavuga uyu munsi. Uvuga ibiki birimwo ubwami bw'Imana? Paulo yabivuze, nkavamaza ngo ariko ndabivuga ko ndazi ko mumvuga, ariko umwe wese asuzume ingene avuga imbere y'Imana. Numvise ingene agira ati ndazi ko maze kugenda hazokwaduka abantu b'ibirere basa n'amabingira mu busho ntibabungabungeka, kandi muri mwebwe hari abazokwadukana amajambo mabi, amajambo mabi bakageza gukwegera abigishwa mu kabi kabo. Amajambo muganira muvugana, iyo uri kumwe n'abandi y'ampanuro, veya ku majambo yawe. Iyo uri wenyene cungana n'ivyumviro vyawe, wiyubarwa umuraba uti ikitaza cerekera kuri Kristo, kitamuninahaza mu bandi, toka pare naho kizananye murinde. Ushobora kumubana yagira icumu ukagira uti ntiginjira muri jewe, ntiriza gukorerayo. Arabandanya akagira ati muravyitega mwibuke ko namaze imyaka 3 yose ndabakebura ijoro n'umutaga, ngo nkabigira n'amarira menshi, mbwira umwe wese muri mwebwe. Agaca bandanya, hinge murabe ibindi, kurikira neza, ngo muvya amafaranga n'inzahabu n'ivyambagwa ntawe narenganije. Ubukene bwanje n'ubw'abagenzi banje bwamazwe n'aya maboko yanje. Tugire Kristo. Kurazirikana amajambo y'Imana naciye nibuka abantu uyu munsi basigaye birukana amashetani y'ubukene, amashetani y'ukubura amafaranga. Narabibona? Kandi nivyo shetani irashobora gukorera mu bukene bwacu, mugabo irabukorera nko mu mayeri ku bwenge, mu bundi bwenge bwinshi. Ikazana abantu b'abayisikuro bose bakabwira ngo bariko baragusengera, yapfuma guha akazi ngo birukana amashetani y'ubukene. Paulo ubukene bwiwe ngo bwamazwe n'amaboko yiwe no kwishira mu minwe y'ijambo ry'Imana. Ntibwamazwe nuko amara imisi yose amasaha ngahe yuganiye mu byumba by'amasengesho ngo bariko barukana amashetani y'ubukene. Genda gukora. Nivyo hariho imyanya yo gusenga, rimwe rimwe tugasenga gose, mugabo ubuzima bwose ntibwohera mu bisabisho nko kumenga n'abariya baba Clarisse barasohoka bakarima bakitunga. Hatubwiye ati ubukene nibwabatera icara mwirukana amashetani y'ubukene. Kora, sohoka ukore, koresha ubwenge, ariko ubukoreshe uri mu minwe y'ijambo ry'Imana. Iki naco yavuze kandi gikomeye, burya kidufasha kwirukana gose imitima mibi n'amashetani ntaco muzi. Niki yavuze mu bundi buryo akagira ngo naraberetse neza ko mu gufasha abakene mwo kwigora nkanje. Hari abantu batigera bafasha abandi.
batigera babona abandi bakenye kubasumba kugira ngo babunganire. Iyo dukoze ibikorwa by'ikigongwe nk'ibi, hari ahantu bikingira imitima yacu gutituka, dutwikirwa n'urukundo rw'Imana twihamagaye ko, kuko Imana ni Imana yamiriko iratanga ikitanga, yatanze umwana wayo. Ni nk'uko tuba turiko turigana Yezu Kristo, ukwitanga kwiwe, urukundo rw'iwe afitiye Imana rukitanga wese, nirwo rwamukingiye kurandurwa na Shetani yari yibaza yuko izomutuma ahemuka ku musaraba kubera pression y'ububabare. Ivyo bikorwa vyiza ukora mu kwitanga mu rukundo nivyo bizokugendera mbere muri wa mwanya wanyu muri kuragwana, hamwe atanumwaza kugutabara, hamwe atawundi ashika na patira guha amasakramentu akagira ati genda, vyo bizoguherekeza. Nta wundi muntu ashika ngaho, ni Imana, ni Yesu, ni Bikira Mariya n'aberanda b'ijuru, kuko bamaze kuhajabuka. Na wewe musa n'ibikorwa vyeranda vy'ijuru, kuko nivyo bisa bishobora kuharinda. Abandi bose araza akabona ati ntagihumeka, nageze kuba ndiko ndaha amasakramentu umuntu ancikanirako, namusanze atagihumeka neza, ahumeka barinze kumufasha na bomboni imufasha guhumeka. Ariko arahumeka ukumva yuko ahumeka ntashikane, hamara acikana acikanye gago ga mbere mbona umuntu ancikanirako, arahumeka agira ati kumbe yaragiye. Mushiki wabizi nza numva atangiye gukoma induru, nyana uragiye, koma induru. Natse kumubwira nti hora naho ga amasakramentu aramufasha, barakiza, araruhutse. Nkaza mbona abaganga baza barunguruka bakica biruka. Nirega bwa bundi nahavuye naje nihenda, ntiyakiza ahubwo aragiye nahakize, akiza agiriye ko. Hamwe bose baza bakanuruka nati naco, bakaza baragenda, abandi bakiranda, ntihagira ubu bakikuraba, ukaguma uteruwe n'ibikorwa vyiza vy'urukundo n'ikigongwe warangwe. Nivyo bishobora kukuvugira imbere y'Imana. Nari kubacira kandi kagane mugabo umwanya uragiye. Ivyo bintu rero twame tuvyibuka, biri mu bintu bidukingira, biri mu bintu bidutuma ukwiyubara kwacu kuronka inguvu. Hari abantu bakenera inguvu z'Imana bakibaza ngo ni ibintu bizobacokeramwo gutyo, zizanana n'ibikorwa vyiza vy'ikigongwe n'urukundo dukora. Jobundi sinzi wari ko yijogota n'ubwe, sohoka genda gukora ubutumwa, nduraba abantu bagowe, kugira ngo ureke kuguma wiyuganiye mu magogwa yawe. Hari abandi bagoye kugusumvya wewe, bakuravye bavuga bati urahiriwe, ntuzi ingene umerewe neza. Bene ivyo rero, iyo tuko turasoma amajambo y'Imana, ukabona nka Paulo nivyo asezerera ko kubigishwa biwe, niragira ikomeye. Iyo tugiye turavyirengagiza, tuguma tugoyagoya mu Bukristo, ntituronke inguvu z'ibikorwa vyiza, ko hagira ibintu bidushigikira mu buzima n'ibikorwa dukora, si ibisabisho bitumuka bitishigikije ibikorwa. Ariko kandi si n'ibikorwa twakoze twiyahagura, twiyemera ko turabakozi dukora ibitangaza bidashingiye mu ijambo ry'Imana. Wa wundi ati, wa mumwana ati umumwane, dusenga twongera dukora twongera. Iryo jambo rihera kuba mwane ba mbere nibo baritambuye, nubwo hari abandi bagiye baragitiza. Urashaka kwirukana ivyo vyaduka, senga ukore. Urashaka gukomera mu Bukristo, senga ukore. Urashaka kwirukana amashetani y'ubukene, senga ukore, tugire Kristo.